Buta fuori! Buta fuori! Bravo, Sciatarè! Fallo, butati giù! Vai, vai, fuori, vai, bravo, bravo. Dai! Pompa, vieni giù! Bravo! Bravo, portiere! Ferma, Alberto, ferma! Vai, Omar! Dentro, Matteo! Dai, dai, Luciano! Alzo! Alzo, tiene voi! Fallo entrare! Piano, piano! Un attimo! Arbitro, tempo! È finita la mezz'ora! Ma dai, che mi sento di...